Mangda malinggih ayun, dané jero mangku kekerang naler. Mangkin nglantur, ayabang tigasa pinaka busanan Ida Betara. Punika naler mangda kamargia, ring ayun palinggih. Margiane mangkin guru, ayabang pajaya-jaya. Balik, Kang. Putar, main. Thank you. Oh, masar ya. Paguyuban wau ring pelinggih pegayungan utawi ring pelinggih Ida Sesuunan sami. Kawidin. Panugrahan singgih Ida Ratu Sri Begawan, Ida Yajamana Karya, ing ledang Ida Dane titiang sinareng sami meneng dumun, duaning ilen-ilen margi Ida Betara ri kanyekan memasar galah kadi mangkin sampun jagi kakawitin. Titiang nunas penari sayaga sampun piranti sane jagi. Ledang sané mangkin, linggih dané jero mangku tegeh, mangda malinggih ring ayun, dané jero mangku kekerah, naler mangda malinggih ring ayun. Naler Déwa Sang Mangku sané ngiring ring palinggih penataran agung, naler mangda malinggih ring ayun. Naler dané Déwa Sang Mangku ring Dalem Bakas, naler mangda malinggih ring ayun. Deres sané mangkin, margiang tetabuh toya anyar, pinaka pasucian Ida Betara Betari. Inggih durus. Iratu Ida dané titiang, durus sampun sané mangkin matumasan piranti ring sang sané ngelah. Durus, durus matumasan. Sané mangkin durus lanturang ayaman pasucian katur ring Ida Betara sami. Inggih durus. Naler ring Iratu Ida dané titiang, piranti sané mawadah dulang punika naler mangda kamargiang, kladol ring kramané sami. Punika sané ring ayun palinggih, margiang naler. Sané mangkin nglantur, ayabang tigasan pinaka busanan Ida Betara. Inggih durus. Durus alon-alon mamargi, sareng sami polih pacang matumasan. Sané mangkin nglantur, ayabang canang sari canang rebong, pinaka busanan Ida Betara. Pinaka ayasan Ida Betara. Inggih durus. Sané mangkin durus, ayabang padamaran singgih Ida Ratu Begawan, katur majeng ring Ida Betara. Inggih durus. Sané mangkin durus, ayabang pajaya-jaya singgih Ida Ratu Sri Begawan, katur majeng ring Ida Betara. Inggih durus. Sané mangkin yéning wénten pare. Dané Jero Mangku Tegal, ledang matani, rauh iriki ring ngahan utawi nyengkarang karuwista. Ledang ring Jero Pecalang, tunas mangda wénten makta jam parasiki. Betara Sri Sedana sané malinggih iriki ring Palinggih Merapi. Inggih, durus. Duaning pemasi pemuspa sampun jagi kekawitin. Sewisat tunas. Mangku Pecalang, secara ritual manggalédang ngrajin budi dari manggalédang parahyangan dari, ayo, semua.